martangi yang mahita ali debata Jehovah nama rabangso di badungi jang nawa persehami husobahami di bagasan luar ni Tuhan Yesus Kristus ramoti ma ati-ati dohot pikiran nami di nalau manangyon hatang. Amin. Shalom horas amang inang nanilongan di bagasan Kristus Yesus hatani debata nagabe turpuk jami tadi hita di partikianon ima di inisian buku Evangelium Lukas bidu 10 mamukamay sian ayat 20 sada tolhas tu ayat 24 sonon mahatani debata di dok di sini laos ditiki ima marolopolop ibana di bagasatot di perbadia madok hupuji ho amang Tuhan si gonggong benua gijang dohot tanoon ala ditamo dikokoi sia jolo ni akan napista dohot nama roha gabe di papa terhoi tu akasi odi hononon olo amang ido di halamohon roham hian saduhut nai nunga di pasahat damang tuau jaladang adong namana daanaki dukon ni amai pe dang adong namana dai iya soholan anaki akup ni na pinodaan ni anaki manghut tolomo ni rohana dungi di depak mapulik akka sisian nama dok mertua maaka mata namernida nani idamuna ai hudok madihamu torok do akka panurirang dohot raja masihol nang idonna nian naum ni idamuna hape dang di ida jana nang begionna nau binege muna hape dang di bege idok yang go saatna amang inang nanilongan di bagasan Kristus Yesus somalna mulu adong sahalak na tabereng taida rupani berprestasi sais jojodo tasukun ai isi do guruna akup ni nama muji muridna na berprestasi i tung gudang do halak na mengakui dohot mamuji guru ni murid na mengajari nasida keberhasilan ni murid tong doi keberhasilan ni guru dak kapalang las ni roha guru molo perbuwe do akka persiajaran na pinasahat tu akka sisianna tu akka muridna damang denang turpuk ni jamitatta ditikyon dang tersirang sian ayat 1 ayat 20 ima na di latar belakangi las ni rohani Yesus di sisianna na pitupului nang mulak sian huta dohot inganan persuruan ni Yesus masai las itu rohani Yesus ala roh sisianna membuat berita las ni roha ima nang monang sisianna mangalo sibulis di baik kuaso ni debata damang denang nalongan di bagasan Kristus Yesus di pataridahon Yesus do sisian nai di pataridah tu sisian nai ima na pitupului las ni rohana halalas ni rohani Yesus ima lam tutorop na porsia tu di bata Jehovah jana nang tersurat goar ni akan porsiai di benua bicang di halalas ni rohani Yesus di dok mauliate tu debata ama Tuhan si gonggong benua gijang dohot tama ditikina marolopolopi Yesus di dokma kegirangan suci na pinabakit ni Jehovah sendiri merhitetot di perbadia na mangudut tabalas ni rohani Yesus di ida monang akasisian nai maralo tot dinajat ima sibolisi madabu sian gijang songon porhas di dok di ayat 11 ini amang inang nanilongan di bagasan Kristus Yesus nang dihita pe akka ruas ni huria sai di halomohon debata dosian ngulut tahun hamubaun ni rohatta tahu halalas ni rohana
Molo tapamanak sinay 20 daon. Ala ditamo dikonhoy siya jolo ni akka napistar do na marroha. Di sada Korintus sada 10 idok do ay ha oto oddo hata nataringot tu silangi di rohani akka nalaw mago. Alay haguguon ni debatado idihita nanapotan haluaw. Amang inang iya haluaw na pinatupan ni debata ima rahasia sin halak na pistar dohot marroha. Kemungkinan Lukas lao manungguli akka halak Yahudi na pistar na targowar halak Parisi na manulak Jesus dohot tu halak Junani na say mangutamaho pikiran mangalului harajaw ni debata. Asa bongot tu harajaw ni debata ikosongod dadan na marlapatan may ikon sadar na metmet duhita maranapod tuhani serep marroha doot sederhana tung nasodapotan haluaw na siya Jehovah Jolmay molo mga saho bisuk na siya portibyon so marhiti habisuhon ni debata hahomiyon ni damang dohot anak na tung takas tarida siya paduhan sa luhut nay nung nga di pasahat damang tuaw porsiya si tutudo damang tu anak na na mga pehobisok par binotuang dohot huwaso manang otoritas tu Jesus Kristus iba na mapangamay na bulon na pature-turehon sa luhut harajaw ni debata. Jesus mangadar hatana tuak kasisian na taringot tu jabatan dohot hudulan nagadi Raja Mesias ima harajaw hasit tongan. Dang adong na manada anaki dukon ni amay iya soholan anaki padohano mandok tungso adong na boto isi do anak dohot dalan di pikiran nai iya so amay tarida situtuma hasudungan ni perpadanan ni Jesus dohot amay naw sakabona padan ni Jesus dohot amay patuduhot tuhita jolma lau mabuka parnida atta asa mangulu di bagasan perpadanan rap dohot di mata didok Jesus tuak kasisian na yang manginang tung marolopolok mahamu nang uboto pamotoan hahomion ni harajaw ni di mata nung ngajuk pang sisian nai iya Jesus ima si palua Mesias na di basa-basa honon na tu nasida paduhan ni Jesus martua maangka mata na marnida nani ida munak nang jupang haluaw na siya di bata Jehovah nang di baga-baga honon na siyan padan na robi nung asaw bitiki padan na baru sahat tu partikyano martua situ tu akka sisian nai ditudus sotua ka panurirang dohot akka panggonggomi adora sorog Kristus tu portibyon naik idaon na dohot begion na hahomion harajaw ni dewata tung sodapot na si pangingot ma nang tuhita amang inang ruas ni huria na mangulu dukopadan na baru tung martua situ tu siyan ngulu ni Jolma di padan narubi tarida si tutuma siyan haringga sota na makanguluhod debatado si bahen haluaw adong ma amang inang piga-piga na buwi itarimangi si rajuman siyan turpuk ni jamitaw adong matulu na parjulu di ju jala disuru dohita gabi sisiyan na lau mabaritahon harajaw ni debata amang inang taha mauliatehom matu debata molo di parar do pehita lau pararat to berita harajaw ni debata tu sadok portibyon kesempatan na argado na pinasahat ni Tuhani tuhita molo tung dipake hita lau memaritahon harajaw ni debata nang di keluargata di huria di parkarejoata di leodo tuhita persuruon
asa hita beritahon berita nauli asa labgudan na porsea holan tu dewata ima marhite Tuhan Yesus Kristus nanu nga patupa haluaw di haw pinarsilangi jalan nga hehe ibana ima pa ima mulak muse tu tanoong siyan surgo law manghumihita sa luhod na asa sa luhod ng porsiya di Tuhan Yesus Kristus dapotan hangulun ido muluhi tabiring di ayat 7 na terdaftar di surgo hasonangani on matahe halasok kamu nang tersurat guar muna di banua gijani molo nung tersurat guar tadi banua gijani jomma na martua mehita ima hatuaw na sejati dang semu ibana dang sementar anan ibarita homa asalam budang jolma na mendapat hatuaw las nirohay di bagasan Kristus Yesus na paduahon ulaw ma pajawon dohot parsuruhon ni Tuhan ni ulaw naborat do pajawon ni Kristus amanginang ay tunggudang akka hamaulot tantangan na taadupi lau pararat to berita na uli gomos mahita martangiang tutuhan asa diliw kita gugu mangulahon parsuron nay paingot ma semangat ni akka misionaris na terjun pula do saat mati martir Munson dan Liman di Lubu Pining lau pararat to berita na uli tuhalak batak alani amanginang ikon hita marsitutu ikon hita semangat lemergo mangulahon parsuron ni debata parsuron ni debata taulahon dakolan na gabi merjamita rupani alay merhite pakatayot tay merhite pangalahotta merhite pikirata tu dongat tajomma nunga gabi songon pararato berita ni Tuhani ita mariti akka pabahinata napatuluhon na manginang jalo ottado parbuwi nani ulahon parsuron ni Tuhani molo bengit taulahon jalo ottado parbuwi mertua si tutudo halak na makabengit ton ulaw parsuron ni Tuhani mangasaon asi ni rohana parsidohot mahita di haluaon na bina sabasahot tuwakka na bengit mangulaw parsuron na sa diujong ni munta pos maruhatta jala porsia mahita ay debatado sibain haluaw dihita alani do damang dainang ikon jalo otta perbuy na dingdang molo totok kita satia tu di bata molo totok kita marhaposa tu di bata jala taulahom ulahom na pinasat di bata tu hita di bagasan mulutta songon hanak na porsia hita songon si yutok Kristus hita radi mahita di parsuruni di bata pararaton berita na uli di bagasan golutta tahanguluhum mahatani di bata asa gabe jol mana mertua hita asa totok kita di bagasan las miroha amin di bata marguyot kita ale Tuhan dewata Jehovah na marhabak so di banugidjan perguguy mahami ali Tuhan mangulahun hatam na badiay ali Tuhan saya totok komana mga ramo ti hati-hati dot pikiran nami diri nami ali Tuhan diganuplak kasih majujak nami sa totong boy hami ali Tuhan marsitutu mangulahon hatami asima roham di hami jol mapardosaon sesa dosa ng panglason nami unang tarabatak kapasupaso na law sila ng Tuhan holan mga saon buwar inak Tuhan Jesus Kristus martanyat kami to amen. Shalom mamanginang maliati madihita sa luhut na nung radi
menonton channel tahun, unang lupa kita bantu subscribe, share, salam kalarat akka channel perberita nauli di media sosial. Tuhan tamang aramuti kita, selamat makubasi ma. Horas.